Halleluiah. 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 Jesu hong pai kik ding hi. Halleluiah. Praise the Lord. Jesu hong pai kik ding hi. Hong pai kik ding ahih manin koi takah om hiam? Pasian ziat lam om a, ei a dingin a tawntungin thu hong ngetsak hi. Thu hong ngetsak den hi. Tua thu ka ngaihsutsut takteh bang ka lungsimah om mawk hiam cihleh, ei tapidawte khat le khat i kigensiat khawng lauhuai mahmah hi. Khat le khat i kikobawl khawng nak lauhuai mahmah hi. Jesu in hong it mahmah a, ei a ding thu ngetsak hi. Maan na sak loh, hoih na sak loh ta ding zong Jesu in Pasian ziat lamah tu-in Sydney bangin thu na ngetsak den hi. Jesu langpang lo dih hiang. Halleluiah. I Topa langpang lo dih hiang. Tuni pen rapture thu gen ding ka hih manin mi sim loh tata Lai Siangtho sim nuam ing. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Pawlkhatte in rapture pen Lai Siangtho sungah om lopi kici hi. Mani rapture kammal om lo hi. Rapture pen Mangten zong Latin ta lak uh hi a, Latinte in laktohna a cih pen, cut up a cih pen, rapio cihna. Tua pen Mangten a rapio liana amau awsuah tawh kai thei lo cia rapture tawh na koih hi Manglai. Ahi hang Manglaite tua munte ah Latinte in rapio a cihna munte ah Mangten cut up cin na zang hi. Lato. Original liana pen hapazo ci. Mun 14 Greek laibu khat nei nong kai ve. Ka zon ngekngek le mun 14 a om hi. Hapazo ci maw? Hapazo a cih pen mun 14 a om a. Tua pen nambat khat koite kizang hiam cihleh, Johan a lian 10 sungah Jesu in, ka tuute ka khut sung panin kuamah in hapazo zo lo ding hi ci. Amen. Amen. Kuamah in lakhia thei lo ding hi. Kilakhia cihna hi omna pan. Rapture laibu sungah om kei hong kicih leh mani om lo hi. Laktohna om hi. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Lai Siangtho ah Trinity cih zong om lo hi. Ahi hang ki-um hi. Bang hang? A Lai Siangtho in Pa gen ei, Jesu Tapa gen ei, Kha Siangtho thu a gen manin, a gen manin Trinity hi kici thei hi. A Lai Siangtho ah Trinity cih bang zenzen lo hi. Tunin Paul in tua pen thei khin ahih man, Timote nihna sungah bang na ci hiam cihleh, Timote kiangah Paul in, kong hilh thu lian bangin umin a dang ngaihsun ken. Pasian thu khawngah kiselna in mite puk nading kiselna nang peuhmah pa kha ken ci mawk hi. Praise the Lord. Lai Siangtho kammal in hong cih leh a cih bang lianah up ding thupi hi. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Tampi i gen nuam hangin ah, tua ma-in khat Lai Siangtho khat hong sim masa ning ei. Johan a lian 14. Nungzuipa Johan a lian 14, a neu 3na. Ka va pai, kei va pai-in note om nading mun ka va bawlkhol ding, ka va bawlkhol khit ciangin keima omna mun note na hong om theih nadingun note a hong la dingin ka hong pai kik ding hi ci. Hih pen second coming hi lo hi. A taktakin second coming zong om lo hi Lai Siangtho sungah. Jesu hong pai kik ding bek om hi. Second coming cih om tuan lo hi. A taktakin third coming hi zaw hi. Theology siapi hi leng ken tua bang khek sawm hi. Bang hang hiam cihleh Efesa a lian 4 sungah Jesu van na kah khin hi. hong pai kik hi. Halleluiah. Tua pen second hi mawk hi. Tun hong pai kik lai leh leitungah kumpi sem dingin hong pai leh tua pen a thumna hi ta hi. Praise the Lord. A masa pen mi bangin hong piang hi, van panin ah hong pai hi. A nihna Efesa a lian 4 sungah vantung pekah va kai hi ci mawk hi, Pa kiangah. Mi siangthote va puak hi. Hong tuak kik hi. Nungzuite kiang kilak hi. Aia, gimna lianpi khit tak ciangin amah hong pai kik ding ci. Halleluiah. Khatvei sim pha ning. Johan a lian 14 a neu 3. Kei va pai-in note om nading mun ka va bawlkholh khit ciangin, keima omna munah note na hong om theih nadingun note a hong la dingin ka hong pai kik ding hi, ci ciat. Eite la ding ci hi. Vantungah omna mun va bawl ning. Note tua tengah na om theih nadingun hong pai kik ding hi. Bang hang hong pai kik ding? A la hong pai ding ci hi nang le kei. Second coming hi lo hi pen. Leitungah kumpi a sep nading thu hi zenzen lo hi a gen pen. Ka zahtak mahmah theologian siapi MacArthur in ah bang ci hiam cih leh, Mate, Marku, Luka, Johan teng thum pen, Johan teng li pen theological term tawh i et kei leh hamsa hi. Bang hang hiam cih leh, Mate a lian 24 pen tamzaw thu um mite in ah rapture dinga kigen hi. A taktak a tua tengah gimna lian khempeuh pen a tamzaw Judah mite in thuak khin ta hi. Man ta hi. A tamzaw. Tua ahih manin Mate, Marku, Luka, Johan pen thuk takah en a, limpha takah i gualh kik kul cihna hi. Ahi hang tua lo Paulu te atte, nungzuipa Johan ten mangmuhna a gente, Peter te, tuate a na gente pen practical ngiat hi amau a, practical time hi. A muh ngiat uh. Johan zong Mangmuhna a lian 4 a neu 1 ah vantungah Pasian in la hi. Vantung koici bangin om cih va lak ngiat hi. Practice ngiat, a muh ngiat, a hih ngiat, tua pen a at hi. Paul zong Korintu nihna sungah Paul zong vantung na pai hi. Korintu nihna a lian 12, a neu 12, a neu 2 ah Paul pen vantung a na pai takteh, vantung thuap thumna, ka kha bek hiam, ka pumpi tawh hiam thei keng. Ahi hang Pasian in thei ding hi. Tua tengah ka muh thu lamdang thusim tampi takte kisial nuam hi leng kisial thei hi. Nak lamdang mahmah hi ding hi. Ken um ing. Sawltak a lian 14 hiam aw khat ah Paul pen Antioch khua tenah na bawhuanin na deng uh inah na bawlsia gawpin a sisa a na koih uh hi. Man uh in kai-in khuapuah a luang a koih uh hi. Tua ciangin thu um mite va pai khiankhian in va kimkot in, va kimkot uh inah Topa kiangah thu ngen uh hi, ngelngel ding hi. Kimkot cia takte patpat a om uh inah thu um mite in ngak uh. Tua laitakah Paul pen hong thokik biangbuang inah, hong khanglo inah, khua sungah pai inah, vantung gam ki-ukna lungdamna thu gen lai ci mawk hi. Halleluiah. Praise the Lord. Ken um ing. Tua bangin a den gawp uh takteh Pasian in a kha vantungah la dia um hi. Vantung musak hi. Stephen zong bawlsiatna a thuak ciangin Pasian mahmah in a kha mit honsakin Jesu a ding musak mawk hi. Jesu dingsa nui tiuteu cin mu ngiat hi. Hihte pen a theology zenzen lo hi. Ngaihsutna mawkmawk hi lo hi. A muh thu a gen hi. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Amen. Khatna bang gen nuam ka hiam cihleh, Enoch zong laktohna ngah hi. Khang sagihna hi Adam pan Enoch pen Pasian tawh kikhawl ahih manin Enoch om nawn lo hi ci. Jews sungah bang gen hiam cih leh, Pasian in la, vantungah kila to ci mawk hi. Tua khit ciangin leitungah tuicin hong tung a, Pasian heh lua mahmah ahih manin, ninsa lua, mawhsa lua ahih manin, tui tawh leitung hong sil takteh, leitung pen tui in hong tuamcip ahih manin, ahi zongin a midik, a maipha a ngah Noah te innkuan tembaw in leitung panin hong lamkhia hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Lot te innkuan, Pasian heh lua mahmah in Sodom le Gomorrah hal ding ci-in ah a gen laitakin, vantung mite pai-in Lot te innkuan sam a, bek tham loin Lot in tanu nih nei a, na tanute pasal ding zong va zong in ci mawk hi vantung. A zon hang kuamah mu lo hi mawk hi. Pasian in a midik Lotte, a thu-um Lotte pen tua ama gimna, ama hehna sungah omsak lo hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in nang le kei zong Jesu Honpa Gumpa i san takteh khuavak tate hi hang. Khuavak tate in khuamialte i tate gimthuakna pha lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Pawlkhatte gimna lianpi phul ding a kingaihsunsun phul kha lo ding hi hang. A hiang thu khat om hi. Thu-um mi tampi tak zong phul kha ding a um hi. Tua pen kei ngaihsutna hi, ka khiat leh Topa'n maisak hen. Bang hang hiam cih leh Jesu zong upna tawh sanga gupna kingah hi. Kha Siangtho nangawn zong i san kei leh Kha Siangtho letsongte kingah lo hi. A vekpi-a i san kul hi. Halleluiah. Rapture i cih laktohna zong na san kei leh kei bang um ing, pai lo dih lel hi. Gimna lianpi phul a, tuu le keel kikhenna zong om lai hi tua tengah. Israel mite, Pasian mite, Pasian in ka mite hi a cihte, a huh dingte zong kuate hiam? Jesu a theite mang hi kha ding hi. Tua hi kei leh Israelte thei kha lo ding hi. Mate lian 25 sim leng bang ci? Ka dang a tak ciang tui nong pia uh a, puansilh ding ka neih loh khuavot laitakin puansilh nong guan uh hi. Ka cihmawh laitakin nong huh uh hi. Ka nat laitakin nong veh uh hi. Gen ngengngek, gen ngengngek hi. Tua ciang, Topa, kote nang cinat lai, nang gilkial lai, nang dangtak lai, ci kang pia ka uh hiam na ci kha hi. Tuate pen Israelte a dia a gen hi a, ama mite. Tua teng i gen, i tel theih nadingin bang gen nuam ka hiam cih leh, thuciam lui-a Pasian in a hopih a thu a piak khempeuh pen nang le kei tawh kisai lo hi. Khatvei gen lai ding ing. Thuciam lui in a piak khempeuh pen Mosi kiangah nang le kei tawh kisai lo hi. Bang hang? Ka mi Israel ta ding ci bek hi. Pasian in leitungah mi nih khen den hi. Khen cihtan khen den hi. Tua ahih manin Pasian in a mipa Moses hong lak, a nuntakna tawh hong lak hi. Moses in nungin zong gen khin ing. A mipihte hon nuam napi-in, a mipihte in letkhan lo ahih manin, gamlapi-ah a mipih lo Gentile mite kiang tung hi. Gentile mite i tate zi in hong nei a, tuate tawh suan le khak hong nei hi. Amah hong pai kikin a zite tawh lamkalah Pasian in thah sawm mawk a, tate vun at lo. A tate a zi in vun hong atsakin, sisan tawh kiciamna Pasian kiang neih ciang Pasian lungdam ahih manin Egypt hong paipih. Paikhiatna sim leng tua ciang bek gen napi-in, a zi a tate puak kik cih gen lo. Ahi hang gamlak a tun uh takteh a sungpan a zi a tate puak kik ci. Amen. Cihnopna ah Egypt gamah gimna lianpi a tunin a zi a tate om lo hi. Halleluiah. Hei! A zi a tate om lo hi. Pasian in nang le kei pen a mite in hong letkhan loh cianga nang le ken Jesu honpa le gumpa sang kha in Pasian ta a suak hi hang. Lai Siangtho sungah Pasiante na hi uh hi ci zen hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tua pen Jesu kammal hi. Tua ahih manin nang le kei peuhmah Gentile a mipihte in deih lo ahih manin ei tawh kiteng i hih manin a mipihte tung a hehna hai sagih a buak ciang nang le kei tua sua pha kha lo hi hang. Praise the Lord. Praise the Lord. Pasian hehna Egypt a tun takteh Mosi zi le ta pha lo hi. Bang hang kithei hiam? A zi le tate gam sung a tun uh takteh a sung pan puak pan hi. Pen Topan thuthukpi hong lahna hi. Halleluiah. Praise the Lord. Joseph. Joseph zong a nuntakna ngiat pen a mipih a sanggamte in deih lo a, a zuak hi. Jesu zong a mipihte in deih lo a that hi. A sisa sau hi Joseph. A pa in. Ahi hang Egypt ah Gentile mite kiangah zi hong nei in kumpi suak hi. A mite kiangah kumpi a suah man Gentile mite kiangah kumpi sem masa hi. Jesu zong Israel-te kumpi a sep man nang le kei kumpi a sem hi. Halleluiah. Gentile-te kumpi a sem masa hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ukna sungah Topan hong kai ta hen. Halleluiah. Ahi hang gentheihna hong om takteh Joseph le a zi a tate om nawn lo hi. A suan le khakte bek om ahi ve. Tuni-in gimna thuak dingin Topan nang le kei leitungah hong koih lo ding hi. Lai Siangtho sim dih hang. Urana kashina mama la papa. Thessalonika masa a lian 5 a neu 9. Thessalonika a lian 5 a neu 9. Pasian in ama hehna a thuak dingin eite a hong teel hi lo a, i Topa Jesu Khazih hangin hotkhiatna a ngah dingin a hong teelte i hi hi ci. Halleluiah. Praise the Lord. Pasian hehna hai sagih, gimna lianpi kum 7 sungah nang le kei tua thuak ding hong deih lo hi ci. Khazih hanga hong teelte hi hang ci. Praise the Lord. Halleluiah. Praise the Lord. Lai Siangtho tampi i pai mai na. Elijah zong kilato. Philip zong Pasian in mun khat pan mun khat tuah ziau. Tua zong hapazo mah hi. Laktohna mah hi. Jesu zong Sawltak a lian 1 kilato ci. A neu 9 sungah. Johan zong Pasian in vantung ah lato in musak ngiat hi. Mangmuhna a lian 11, a neu 11 ah zong two witness a ci. Teci pang ding nih. Ken ka up mahmah pen, tua tegel pen kua hi ding hiam cih leh Elijah le Moses dia um kai ve. Bang hiam cih leh Jesu ziat le vei-ah ding kawma leitungah nungzuite in Johan, Peter, Jakob ten mu uh hi. A mit uh tawh muh ngiat hi. Ka upna kei bang tua tegel ah a um ing. Hihte zong leitungah Pasian in ah a mite, Israel mite lakah tetti khan dingin nih koih a, tuate pen bawlsian a thah tak ciangun Antichrist masa pen, Anti Khazih nangawn nih om hi Lai Siangtho i simsimte. A masa pen dawimangpa zatpa pen in hong that dih mawk hi. Hong thah takte tuate pen lampi laizang kipai-in leitung bup mi khempeuh in mu theih ding hi ci. Tua dinga tun online om khin ta, ready ta hi. Nai ta hi, Jesu hong pai ding. Halleluiah. Tua witness nihte, teci pang nihte pen thakhat thu in mite muh lian laitak mah in van panin Pasian Kha Siangtho hong kumsukin amaute sungah hong gamtangin hong hing tosakin ah, hong thotosakin vantungah mi muh in la to ngiat ding ci hi. Hong paito vo ci, sam ngiat ding ci hi Pasian in. Laktohna vive hi Pasian. Halleluiah. Halleluiah. Pawlkhatten meitungah Jesu dawn dingin kilehkik ziau ding ci kha hi, dek lo hi. Dena i Lai Siangtho sim masak Johan a lian 14 sungah, kei va pai-in na om nading munte uh va bawl ning ei. Ready ta ei cih ciangin kong pai suk ding a, note tua tengah om dingin kong la ding ci. Vantungah om ding a hong la ding hi. Leitungah kum 7 sung buaina om laitakin vantung tuuno pawi-ah nang le kei om dingte hi hang. Halleluiah. Paul in tua pen bang ci? Vantungah thukhenna mai-ah, Khazih Topa tuuno kumpipa i thukhenna mai-ah a ding dingte hi hang. Nasepna a hoih tawh a hoih loh tawh tuate thu kikhen ding a, tua tengah thukhenna a om khempeuh pen gup ngahte hi, tawntung nuntakna ngahte hi. Amen. Amen. Tua tengah thukhenna pen bang, nasepna thaman hong kipia ding hi. Nasep lohna thaman kipia lo ding hi. Kawlte pauna, kutu tape ngaye tape ta ci. Tawi kikhai ding ci Lai Siangtho in zong. Tawi khaina om ding hi ci. Na lek kei le ci. Tu laitak a hoih mahmah nasep hang, a hoih lo tampi tak sem leteh a hoih lo in lek ding cihna hi. Kidophuai mahmah hi. Sumpi tampi tak i piak hang, Pasian na tampi sem a kholkai zen a, sun tawh zan tawh mang i bat hang, a hoih lo tampi mah bawl leng, koizaw in lek hiam? Mei tawh kihal ding ci mawk hi. Sit maw sit lo cih dai. Baih lo ding hi tua thaman zong. Ei bel kithusiam zaka, lamkim khong kipiak ciang na thaman ning lian ei kici pong in maw. A taktakin tua pen thuklut taktak leng tawi kiteh ding hi. Na sepna khempeuh, na bawlna khempeuh, na hihna khempeuh tawi kiteh ding. Koizaw in lek, tua tawh thu khen a, lukhung kipia ding bek hi. En khat veivei i sep khawng tam kisa mahmah, vantung i tun takte i ngah loh mel zong kithei lo hi. A hiang lungkiat dih lo hi. A hoih mah sem ding. Lai Siangtho sung mah bang ci? Tagahte, meigongte, migentheite panpih in huh lecin, tua na siatna khempeuh a hoih in hong kibawlsak kik ding hi ci mawk hi. Lai Siangtho ah phisin a om leuleu hi. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Meigong tagah gentheite it ding, amaute huh ding, kem ding, huai ding. Tua hileh nidangin a hoih lo na gamtat khempeuh. Danzila in Nebuchadnezzar kumpipa thuhilhna hi. A hoih lamin hong kikhelsak ding hi ci mawk hi. Pasian in pawi sagih nei hi. Pasian in na ahih takteh 3, 7, 12, a nambat tawh paito hi Pasian ah. Pawi sagih nei in tua pen Siampi Laibu 23 sungah om hi. Tua pen Pasian in Israel-te kiangah na pawi uh ci lo hi. Ka pawi ci hi. Siampi Laibu 23, a neu 2na, bina en leng, keimah Topa pawi a kisehte hih bang ahi hi ci ngiat hi. Keimah Topa pawi ci ngiat hi. Ka pawi ci hi. Cihnopna, amau Judah-te in Yahweh Moedim cihna, Pasian pawi ci ngiat hi. Yahweh Moedim cihna, Pasian in kei pawi ci ngiat hi. Pawi sagih nei hi Pasian in. Tua pen Manglai khawngah a tu takteh divine appointment ci. Pasian mihingte tawh hong kimuh ding appointment sagih ci mawk hi. Khatna bang pawi hiam cih leh ci, A neu 5na, paisan pawi. Tua pen bang hunin kibawl ding hiam cih leh, kha masa a ni 14 ni nitak ci hi. Kha masa, kha pen koi teng pan pan hiam cih leh kum thak pen a paisan pawi ding uh Pasian in Israel mite Egypt gam pan a paikhiat ding kha panin patpih hi kum. I Kawlta bang tawh kibang zezen hi. A bang hanga kibang thei hiam cih ngaihsunsun kai ve Kawlte tawh. A kum thak uh pen Kawlta tawh kibang pian mawk e. Kha masa ni 14 ni nitakin paisan pawi ci ngiat hi. Tua pen Pasian in ka pawi ci, keima pawi ci mawk hi. Tua ni lianin Jesu nang le kei tang dingin hong si hi. Praise the Lord. Na mawhna tam a, i mawhnate tamtam a leh tua thukhenna in, Pasian thukhenna in ei teng paisan ta hi. Halleluiah. I thuak ding gentheihna, haksatna khempeuh hell khuk sung tun ding nangawn tua in eite hong paisan ta hi. Halleluiah. Praise the Lord. Pasian in pawi sagih kei a hi ci. A nihna bang, a neu 6na, tua kha mah a ni 15 ni pen Topa tungah silngo sawh loh anlum pawi ahi hi ci. Silngo kisawh lo anlum pawi ci. Nidangin Israel mite in ah mi a sih ciangin Marah cih paknamtui sathau zutin sawtpi kimang ding, pawm ding, hoih ding a mel. Silngo sawh anlum a cih ciangin, anlum a bawl uh tak ciangin, tun ei bang moh i bawl takteh a pawm theih nadinga, a puah theih nadinga bang kisawh hi? Soda kisawh hi ve. A ya leh baking soda kisawh. Tua bangin a hoih nading, a mel a hoih nading baking soda kisawh. A yang hi tengah tua pen sawhkhuan pia lo hi. Amen. Amen. Bang hang hiam cih leh Jesu pen Paisan Pawi ni-in kithat a, a luang pen lei sungah silngo sawh loh pumpi, mawhna om nawn lo, bang hang, mawhna thaman sih nading khempeuh, sep ding, bawl ding, thuak ding khempeuh man khin ta ahih manin ama pumpi sungah bangmah om nawn lo a, siang sitset hi. Halleluiah. Bangmah kisawh nawn lo hi. A tho dinga ready ta hi. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tua a ni a kik takte bang ci, a neu 10na ah, anpal pawi ci. A neu 10na. Jesu pen Paul in bang ci, eite a ding first fruit hi ci ahi ve. Eite a ding a gah masa anpal hi ci. Bang hang, vantung gam ama sik loin kuaman sik kha lo hi. Tua hanga ama sik masiah leinuai-ah Pasian teelsate a om hi. Tua ahih manin amah pen anpal hi. Tua panin kisimin ni 50 na simto un ci hi. Ni 50 sim a neu 16na. A Sabbath sagihna khit a zing ciang nipi ni a gen ahi aw. Sabbath sagihna khit ni 50 khit a zing ciang zingsang teh. Tua pen bang pawi ci hiam cih leh anthak pawi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in Kha Siangtho hong piak ni a, a thak nuntakna tawh hong paipih ni hi. Halleluiah. Amen. Amen. Ahi hang pawi thum cian lai-a pawi li teng Jesu in hong zawhpih khin hi. Man ta hi appointment. Ahi hang thum cian lai-a tuate pen ngana bang hiam cih leh pengkul pawi ci hi. Nakpi taka pengkul kitum a Pasian kibia kipat hi. Pengkul pawi. A neu 24na. Tua pen den ciang a Lai Siangtho sim ni. Pengkul pawi, tua pen na ciamteh un a ngana. Tua pen hong tung nai lo, hong tung ding hi. Tua pen coming event maw. A neu 27na, kilemna ni pawi ci. Pasian tawh kilem kik ni. Tua pen second coming hi. Halleluiah. Bang hang? Pasian in hih dana pawi a kilemna cih khong thu a gen takteh a mite a dia gengen hi. Israel mite tawh Pasian kilemna bawl kik ding. Gimna lianpi kum 7 khit takteh, tua ciangin Jesu kuhdai ngiatin pai a, a mite sungah mission a sem ngiat ding ta hi. Kumpi sem ngiat. Jerusalem khua kumpi sem a Jesu hong tung ngiat ding hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin tua kipan Jerusalem khua khong thupha piapia ding hi a. I kumpipa omna mun hi. David tokhom luah ding ci ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Jerusalem khua pen thupha piapia ding hi a. Mi in a gensia zong tun UN khong, i Zo mipihte in UN khong thupi sa kei un. UN thupi peuhmah lo hi. Pasian mite le Jerusalem khua pen phelkham nuamte, a satkham nuamte uh hi. A pe peuhmah ding lo hi. Bang hang? Pasian in tuate deih lo hi. Pasian thupha piak peuhmah pen sukha lo ding kuaman. Halleluiah. Amen. Topan thupha piak le en zong thupha pe ding, Topan thupha kingah pan hi. Sia tampitak, Pasian mizat tampitak zong ei a, ei upna tawh kituak kei le zong gen sese kul lo, thupha pia, amau thupha en zong kingah ding mawk hi. Tua dinga Pasian sathau a nilh hi. Nang san theih dinga Pasian in mi a bawl hi lo hi. Ama san theihte bek aman a sathau a nilh hi. Amen. En kha ve, ei san thei lote Pasian zong sang thei lo ding sa pahpah hi lo hi tua dan. Topan sathau a nilhte thupi sa leng ei zong thupha kingah lel hi. Ei pen mun khat pa, ei Zomite phadoh pen khatin gen leh gen ngeingai. Ka awi het loh khat pen i mipihte sungah nungin hih natna vai tawh Florida a kiman pastor khat om a, pawlpi lian khat hi. A hiang na USA gam pen Kawlgam dana ut banga ulianten kam a cih bangbanga na kisem hi lo hi. Hih teng pen thu tawh kipai hi. Amen. Law kinei, rule kinei, constitution kinei a tua tawh pai ngiat hi. Tua ahih manin man uh hi pari khatna. A hiang a midang gen nai kei uh, Zomite tapidawte in awi mahmah mawk hiang. Post ziahziah, share ziahziah hiang. Hih ziahziah. A hiang khat gen ning, thusim khat. Tua ci hang tun Kentucky khawng, California khawnga biaknaten a governor te uh taya suai ta hi. Bang hang? No mite na semsak a bang hang ko Pasian hong biasak lo na uh hiam? Taya suai ziahziah ta hi. Amendment khatna ah citizen phisa ten thei ding hiang. လွတ်လပ်စွာ ကိုးကွယ်ခွင့် a ki-om hi. Amen. Mi kipei ziahziah ta hi. Mi su ziahziah. A hiang tapidaw ten tua peuhmah post kha lo hi. Ka zonzon hang mu nai lo hi. Pastor te kimatin a post ziahziah, share ziahziah ten tuate hong share nai lo en en hi. Tua hi leh hihte i lungsimah bang om mawk hiam? Tapidaw khat gimna a thuak ciang thu ngetsak loin nuam mahmahte hiang. Tua pen Pasian lungsim, Pasian zia tawh a kilehbulh ngiat lungsim hi. I kikhel kei leh thupha kingah lo ding hi. Inn sung ahi zong, beh sung ahi zong, unau tanau sung ahi zongin, minam sung ahi zongin i thupha ngah lohna pen tua hi nambat khat. I haih man hi dek lo hi. Tua hi. Tua lamah i pil luat mana thupha kingah lo hi. Ei pilna ciangciang Pasian in zang thei lo hi. Pasian in suangtum pau o ci leh a pau dih lel hi. La pau o ci leh pau hi lel hi. A kisin nai lo la tungtuanga a kisinsate sang zaw siam zaw hi la. Bang hang? Jesu tuang peuh le na khempeuh piang hi. Amen. Amen. Tunin Pasian in leitungah a zat nop bangbang zang thei hi. Topa lamah om zaw in. Halleluiah. Praise the Lord. Topa muang zaw in, Topa suang zaw in. Kilemna, second coming. A sagihna, a neu 34. Buk pawi ci. Buk cih ciangin omkhop ding. Ahih kei leh bekhawm ding, phatkhawm ding, nekkhawm ding, dawnkhawm ding ta. Tua pen kum 1000 manna Jesu ukna thu a gengen hi. Li teng pen, a masa li teng pen man khin a, Good Friday i cih Paisan pawi in Jesu hong si a, a zing ciangin Jesu leisungah omin silngo kisawh loin, cihnopna ama tungah genbanna khat mahmah zong om nawn lo. Sep ding khempeuh, it is finished in man khin ahih manin amah siangtho takin thokik ding ngak hi. Pasian in a thawhkiksak ding ngak hi. Ahi hang a kha pen leisungah va pai-in va tuang khawng khin ta hi. Halleluiah. Amen. Amen. A thumna, Jesu sung panin Pasian vangliatna tawh Pasian in thokiksak a, a thawhkik takte bang ci, tua pumpi mah, lei pumpi mah, nidangah a lawn pumpi mah uh nungzuite in Johan bang kingapngapna pumpi mah a ut uh nang tung ta hi. Hih tengah thu gengen napi in a den takte hua Oklahoma City khawng tunga, New York khawng tunga thu um mite kiang pai ziauziau ta hi. Halleluiah. Tua pen a muat thei pumpi hong kikhel ding a cihcih tua hi. Muat theih lohna, Pasian vangliatna tawh hong kikhel tak ciangin ut utna kitung hi ta hi. Zomite sungah tua zong a om ngei thu hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin hih buk pawi khit tak ciangin, kum 1000 manna khit tak ciangin thukhenna lianpi om ding a, a lian a kang tokhom ah thu kikhen ding a, tua tengah thu kikhen khit takteh tawntung hell ah pai dingte meikuang meilipi sungah pai ding a, ahi zongin nang le kei i hih leh van thak lei thak ah a lut, hong lutpih ding hi Jesu in. Halleluiah. Amen. Amen. Van thak lei thak ah hong lutpih ding hi. A thak ah hong lutpih ding mawk hi. A lui leitang ah buaina tam lua ahih manin, Pasian thu kimang lua ahih manin, lei thak Pasian in bawlkhol hi. Tua tengah Satan zong om nawn lo ahih manin khemna kithuak nawn lo ding hi. Amen. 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 Tua ahih manin Jesu in nam li pawi ling zo khin a, pawi thum cian lai a, tua pen a Lai Siangtho sim ngiatngiat ding hi hang. Ora baba kashine mama mala papa. Ora kashine mama ma. Den a i sim Thessalonica masa a lian 4 a neu 13 pan sim ning ei. Tuni pen tawmkhat i sawt le zong na ngaisiam vo, na ngaite ta vo. A neu 13. Sanggamte aw, lametna a nei lo mite bangin na dah luat loh nadingun a sisa mite omzia ding thu na theih ding uh ka deih hi. Hih pen Paul in Thessalonica pawlpite tungah a na gen thu, lai a na khak thu. Bang hang hiam cih leh Thessalonica ten hih thu thei nuam cihna hi. A neu 14na, Jesu si-in thokik hi ci-in i up mah bangin Pasian in Jesu hong paikik ciangin ama umin a si mite zong hong tonpih ding hi ci-in i um hi. Hei, lamdang e. A sisa mite zong Jesu in hong paite bang ci, hong tonpih ding ci, tua pen a kha hi aw. Ezekiel in hih pen mukhol hi. A mangmuhna, kuampi khatah guh bekbek om hi ci. Praise the Lord. Hallelujah. Thakhat thu-in tua guhte amau mun tek ah kipehpeh, kipehpeh in ah galkap muanhuaipi hong suak ci mawk. Jesu hong paikik ciangin vantung a tungsa khate, a muat khinsa i cih lei-ah a om a pumpi uh thakhat thu-in mitphiat kalin hong kikhel ding a, Jesu in tua kikhel ding deih ahih manin van panin tua khate hong paipih suk a gen hi. A neu 15, Topa thugen note kiangah kong gen uh thu in, Topa hong paikik ni ciangin a nungta lai eite pen a a sisa mite tawh i kimuh ma-in Topa tawh i kimu kei ding hi. Pasian thupiakna awging lianpi, dena pengkul. Halleluiah. Halleluiah. Pengkul nam tampi tak om a, hih pengkul a gen pen Pasian pawi pengkul a gen hi. Pasian thupiakna awging lianpi, vantungmi mangpa thugenna le Pasian pengkul hong ging ding a, vantung panin Topa mahmah hong paisuk ding hi. Tua ciangin tua hun laitakin a nungta lai eite pen van kim lai-ah Topa a dawn dingin amah a um a sisa mite tawh hong kilakhawm ding a, Topa tawh i omkhawm tawntung ding hi, cihna ahi hi. Tua ahih ciangin note khat le khat hih thu tawh na kihehnem un. Lamdang ei, hih Thessalonika te a sih khit uh takteh bang piang ding, bang ci ding cih thei lo ahih cianga Paul uh dong uh hi ngelngel hi. Paul un Topa thu kong gensa mah bangun amah hong pai kik ciangin a sisa thu um mite, mi siangthote a kha hong paipih kik ding a, tuate hong paipih kik ciangin thakhat thu in, den ciah Lai Siangtho zong simsuk lai ni na, thakhat thu in kikhelna hong om tak khit takteh amaute tawh Jesu kiangah pai ding hi hang. Bang hang? Jesu tawh i Topa tawh a tawntung a mangkhawm dingte hi ta hi hang ci. A kithuahkhawm dingte hi ta. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin pawlkhat in rapture um lo hi. Phamawh kei. Nang le ken i up kul hi. Lai Siangtho in ci. Halleluiah. Praise the Lord. A lian 5 neu 1. Ahi zongin sanggamte aw, hih thu hong pian ding hun tawh kisai kong gelh ding uh kisam lo hi. Bang hang hiam cih, kong gelh ding uh kisam lo hi ci se, hong pian ding hun pen. Jesu in zong Mate 24 sungah bang ci? Ken zong thei lo, mihing Tapa in zong thei lo, vantung mite in zong thei lo, kuaman thei lo, a ni a nai Pa khat bekin thei ci. Genkhuan om lo ahih manin kong gen ding uh kisam lo hi ci. Bang hang hiam cihleh Topa hong pai ding ni pen zana guta bangin theihkholh loin hong tung ding hi ci-in note in teltakin na theihsa uh hi ci mawk hi. Nidangin zong gen khin cihna hi. Amen. Nidangin zong na gen khin cihna, na theihsa mah uh hi. Thakhat thu in, mitphiat kalin, theih loh kalin, guta bangin pai ding cih takteh kuaman ummawh lo lua, om hithiat cihna hi. Gutate inn hong luh takteh i theihkholh takin i cing kei ding maw? Theihkholh lo. Tua hanga zong Mate a lian 25 neu 1 pan bang ci? Nungak siangtho 10. Ei lai bel nungak 10 cihna. Manglai ah virgin ci mawk ei ciang. Nungak siangtho 10. Halleluiah. Siangtho cih nungsang pen kei bang bel piangthak a um kai ve. Piangthak 10 om in, ngate pen pil in, ngate pen hai ci. Dena kong gen tawh tawm khat kizawi thawn pian hi. Ngate pil in, ngate hai ci. Nga, a pil ngate in pen sathau tawh meikhuat, meikhuat maw? En bang ci mah, meikhuat. Meikhuat mah ci leng maw taw. Meikhuat ah sathau a dim a koih bek tham lo, sathau a kisam lai dikte nei phitphet ci a sathau. Ahi hang a hai ngaten bang ci? Awlmawh se lo. A om lai teng vak lel uh hi. Huaten zong amau meikhuat mah vak. A haiten zong vak, a pilten zong vak. Ahi hang a pilten bang ci? Koih beh ding na pua mawk uh hi. A bei ciangin sung kik ding cih na koih hi. Lametna a neite hi hang. Tua a pil ngate hi zong a hai ngate, nungak siangtho ngate, a vekpi un mopipa hong pai ding pen sawt lua ta ahih manin lum uh ci hi. Hih tengah Judah ngeina a pen, a laite i sim takte Judah ngeina. Mopa in monu a lak ding ni a hun le a nai pen a pan gen lo ci. Inn lamsak. Inn pen kha 10 le kha 2 bang lam. Lam ngekngek mopa in ah amau khan ding, amau om nading. Nidang pen amau leisung khawng khua ta om uh ai cia maw. Tua ding amau om nading a, nupa om nading a, a pan lam ta o. Zi guan ding hing, zi nei ding ta. Lam ci ta lam in ah man ta. A pan gen nai lo ai ciang a, amah bang zong um nawn lo mopan. Mopan zong um nawn lo, amah tua pen Judah ngeina hi aw. Judah ten a tapa zi pen a lak ding ciang a tapa zong theisak lo. Hua lamah monun zong thei lo. Ei a tawh kikhai, ei bang nu le pan thei lo, ei bang man ta, kilet that khin. I nu le pa bang nung thei hi zeze. Kilamdang lua. Amau pen a nu, a pa ngiatin gen lo a ni le a nai. A pan a sen pipi cianga ahi dih mawk a ciang maw gen lo. Halleluiah. Tua hi cianga Jesu in pa khat bekin thei hi, ken zong thei lo. Monu le mopa pen a kimuh ding, a kilak ding pen i mopa Jesu in zong thei lo hi maw. Halleluiah. Amen. Amau Judah ngeina dan a pai mawk hi. Judah te a mawk gamtat uh hi lo hi. Judah ngeina i gen takte khat hong gen suak pak len. Judah ten Pasian a phatna ah lam lohna la khat zong om lo hi. Na kan un. A music uh Pasian phatna khempeuh lamna vive. Mangkang gam hong tun takte tua late pen bangci man Pasian phat in kizang hiam cih, ding zeza tu ngeungau a phatna kizat takte, tua Mangkang ten mission hong sem ahih cianga a tua ding a sakha hiam? Tun a original taktak damdama i gam sungah, i mi sungah tung pan hi. Mangkangte sung nangawn damdama tung pan hi. Pasian hong nai ta cih nai mawk hi. Ama zia le tong pen Mosi kiangah lak ngiat, vantungah koi bangin biakbuk kibawl hiam cih a muh bang liana leitungah a lamsak. Tua hanga zong Jesu in vantungah na deihna kicing mah leitungah kicing ta in ci, thu ngen uh a ci. Vantung zia liana leitungah hihsak hi. A mi Israel-te kiangah. Tua ahih manin Judah ngeina a pa in a gen mahmah lo ahih manin, tua hileh ka pan hun sa nai lo in ci, mopa zong lum hithiat, a ut peuh hi ta. Ahi hang a pan hun khat cianga zangkim laitakah, hei, mo la ding, pai ding. Ua zong tho biangbuang, kithawi biangbuang a, mopa zong pai ta. Hong pai takteh monute inn mai-ah mo teng na lummang ta hi. A hai nga tawh, a pil nga tawh na lummang ta hi. Mopa i haitawite tanute in pengkul hong tum hi. Do, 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 cih leh, hei mawk, mopa tung hi lo maw ci. Lawmte monu nungak 10 teng hong diang khenkhang hi. Ahi hang ngate a meitui uh bei ahih manin meitui zongin hong pai kal un, mopa in tua meitui a nei a pil nga teng tawh na ciahziau hi. Thusim om hi tengah na khempeuh upna tawh kilai hi. Rapture up kei le zong phamawh lo, selsel lo aw hi maw ci koih dih lel. Gimna lianpi na nawk unla, kum 7 man ciang kimu kik ni, i lungsim a koih ziau ding. Halleluiah. Halleluiah. Piangthak sungah zong a pil nga, a langpil, a langpil lo ci. Pawlkhat ten bel siapipi khawngin hong gen takteh nautangten peuh na um thei mawkin, Mangmuhna a lian 7 sungah, bai-ah mi siangtho teeltuam, Pasian teeltuam, numei tawh zong a mawh ngei lo, nam khat panin 12,000 ta teel a, nam sawm le nam nih, 144,000te pen, tua teng bek vantung tung ding a cih bang om zezen hi, Pasian nasem pipi. Tuate pen Pasian in amah Israel mite nam sawm le nam nih pan a teel hi. Tuate taktak pen bang hiam cih leh numei tawh zong kisukha ngei lo, a hoih lo mahmah zong ngaihsun ngei lo ci. Mi siangtho a teel ngiat Pasian in. Tuate tawh Pasian in thu khenkhawm, na semkhawm ding ci bek hi. Tua ahih manin nang le kei tua sungah pha lo hi hang. Pawlpi neu pawlkhat tenah, pawlpi neu pawlkhatte ko pawl hi uh po ci mawk maw, tua bang hi zenzen lo hi. Tua pen Israel mi 12 ci-a Lai Siangtho mang munah zong gen. Tua sungah Israel mi 12 sungah tu laitak Israel minam pen 13 pha hi. Bang hang hiam cih leh Judah i tapa nih tegel kisim ahih ciangin, ahi hang hih tengah Mangmuhna a teel lakah Judah ta tegel nih pha napi in Dan pha lo mawk hi. Thusim khat na sim kik leuteh, 12 teel napi in Dan suan le khakte pha lo. Bang hang? Dan pen a nu ngiat in ah, a nu ngiat pen dawi bia, Egypt mite hi. A pan a pan gen leng, Jakob in a pu Laban kiang pan a ngah a tanu tegel a masa a ngah pen a na khemna hi. A unu pen ngah in, a unu in Pasian thu um loin a pa dawi biak milimte pua kawikawi hi. Sila nasem a lak ciang zong dawi bia, milim bia, Egypt lai in. A pasal Jakob tawh lumsak in ta nei in tua a suan pen Dan kici. Amau ngiat suan le khakte pen a pian limlim uh gam a kihawm in zong dawi biakna gam teng ut seu in tua tengah milim bia dawi bia in na ta mawk uh hi. Tua ahih manin Pasian hun nunungah amau pasak nawn lo mawk hi. Thusim khat om hi sungah tampi tak kei bang zong na zong kei. Bang hang Dan pha lo hiam? A dawi bia na hi mawk uh hi amau. Dawi biak citak na bia mawk uh hi ve. Milim bekbek na koih mawk uh. Pasian tau khawng milim bekbek koih mawk uh. Tua ahih manin Pasian in amau peuhmah pasak vet nawn lo. Jakob in zong a masa zi ngah napi in a u pen amah deih pen ahi loh manin kum 7 deih lo cih sa mah a pa peisa hi. Halleluiah. A pa in deihsak. Jesu zong hong pai in nang le kei peuhmah teel ding a pai lo hi. Ka mi Israel-te hon ding ci hi. A min ngiat zong a mipihte gumkhia ding ahih manin a min Jesu ci lai hi. Ahi hang Pa Pasian in nang le kei teel masasak hi. Halleluiah. Amen. Hong puak masa ahih ciangin ut in ut kei in hong tenpih kul, hong tenpih kul mawk hi. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Tua lakah zong hong teel loh pawlkhat om tuak lai hi. Lai Siangtho sim leng maw, thuthuk thei lua hi. Tuate bang ci, a ngim pen, a nauzaw pen, a ngaihzawk pen mah deih mawk ahih ciangin a pan, a sung pan bang ci, kum 7 thalawh beu. Kum 7 thalawh, tua pen Jakob gimna kici in, kum 7 Israel mite a ngah kik nadingin kum 7 gimna lianpi Israelte kiang tung ding hi maw. Tua pen nang le kei a ding lo hi. Thu-um mi pawlkhat tuate a lut ding a, na ngaihsut zawh an na tangtang mawk uh hi. Tang nawn ken tua ding a. Halleluiah. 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 A nuai-ah simsuk lai ni. A neu 8na. Ahi zongin eite pen khuavak gamta a nei sun khuavak mi i hih manin pilvang ni. Awmdal bangin upna le itna bulhin, siklukhu bangin lamet hotkhiatna khun hi ci. Lametna na nei den un ci. Cihnopna, rapture Jesu hong lak ding um den un a cihna hi mawk hi ve. Na ngak un, tua lametna na nei un ci mawk hi. A nuai a neu 9na, Pasian in ama hehna a thuak dingin eite a hong teel hi lo a, i Topa Jesu Khazih hangin hotkhiatna a ngah dingin a hong teelte i hi hi. Praise the Lord. Lai Siangtho khat sim lai ning. Ora ba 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 ka shine mona ma ma la pa pa pa. Ora ka shine ka shine ma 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 la. Korintu masa a lian 15, a neu 51, 52, 53. Kuamah kim in a theih loh thusim khat na ngai un ci mawk hi. Korintu pawlpite kiangah Paul in, kuama theih loh thusim khat na ngai un ci. Bang hang Paul ten thusim thei? Pasian in vantung dong na puak a, vantung khong na lak mawk hi. Thusim tampi tak hih pan thei. Kisial nuam leng zong kisial thei ning ci mawk hi. Ahi hang kisial kei ning, bang hang hiam cih leh Pasian hong laih teh kei hoih man hi kei ci se hi. Halleluiah. Paulu a lak thei, Johan a lak thei pa, tuni zan ni, tuni a tawntung kikhel lo Pasian, tuni nang le kei zong lak thei hi. Tu-in zong mikang, mivom, mihua, a tuamtuam minam tampi tak lak hi vantung. Pawlkhatte tuate zuaupi kamsang ci hi dek lo hi, ken nak sim lo ing. A gen khempeuh, a mu khempeuh, a muh kibang hi. A yang khat pa lamdang mahmah, Africa gama pa, mivom pa. Ama ka sim dihdih leh, ama paina mun pen hoih lo mahmah khuapi khat hi in, kuamah om lo ci. A yang a dang khempeuh ten mi tampi tak om ci. A yang ken um ing, tua pa muhna zong mi tampi tak a uai pha nang. Van thak lei thak a lak zong hi thei Pasian in. Van thak lei thak a kuamah om nai lo hi. Amen. Na khempeuh Lai Siangtho sung a om khempeuh ngaihsun a i san kul ta hi. Ken um ing. I pawlpi sungah zong ni khat ni ciang Pasian in vantung nopna khawng a lah ding mi om ngiat ding hi a ci ngiat hi. Tetti khan ngiat ding, tua tawh kilamdang ngiat ding mi a kikhel thei lote. Halleluiah. Praise the Lord. A nuai-ah a neu 52 ah, pengkul nunung hong gin ciangin mitphiat kikal sungin i kikhel pak ding hi. Bang hang hiam cih leh pengkul hong gin ciangin misite a si thei nawn lo dingin hong thoto ding a, i vekpi in i kikhel ding hi ci. A muat thei pumpi pen a muat thei lo pumpi in hong kikhel ding a, a si thei pumpi pen a si thei nawn lo pumpi in hong kikhel mang ding hi ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. En bel leitung ngeinate ngaihsun, leitung mi hihna le a si ding ngak hiang mi khempeuh si ding hi. Lai Siangtho sungah mi khempeuh si ding ci lo hi Paul in. A sisate bangci ahi? Hong tho ding. Ei a hing laite bangci? Jesu dawn ding mitphiat kal in ci. A si om ding, a si lo zong om ding cihna hi leitungah. Kum 1000 ma nang lutsuak a si lo zong mi om ding hi. Sihna thuak kha ngei lo. Tua ahih manin Lai Siangtho khat bek lette ta thei lo hi. Lai Siangtho sungah ci hi. Mihing a i pian nak leh si ding ngak hiang om mah hi. A yang a Lai Siangtho man bangci? A si ding om, a si lo ding om hi ci leuleu hi. Tua ahih manin a nih a i up kul hi. Kisi thei a zong kisi lo thei hi. Tua ahih manin Pasian thu i cih pen zai lo mahmah, zai lo mahmah ahih manin khat bek mit tawh sialkhau let cih bang kingah lo hi. A vekpi a i up kul hi. Topa in hi kei ci leh zong aw, hoih kaihkaih lo ding hi lo mah ci ding. Halleluiah. A hoih lote hoih lo na ci un, a hoihte hoih na ci un, a siate a sia na ci un, a phate pha na ci un ci lel hi. Ei phattuam nang mahmah om lo hi. Pasian a cih leh cih bang a ci ding hi hang. Halleluiah. Zawi kaikai kai. Ahi lamah a hoih lo lam khawng peuh a hoih lamah kaikai, a hoih lote khawng peuh a hoih lamah kaikai, a hoih pipi khawng a hoih lo lam kaikai. Tua dan pawh leh ei ut dan, tua dan kingah lo hi. Pasian in deih lo hi. Tuni in a si thei pumpi pen a si thei lo pumpi hong khek ding a, a muat thei pumpi pen a muat thei lo pumpi tawh khek ding hi. Mate a lian 24 sim lai pak dih ni ei. Hih Mate pen lauhuai mahmah ci mawk leng, i sim tak ciang kitelkhial thei mahmah, a tamzaw in kisiksan napi in Mate 24. Gimna kipatna cihte, gimna lianpi cihte pen Pasian hehna gimna liante a gen hi lo hi. Kum 2000 kim bang a na thuak uh Israel-te a teng a gen, a genkhol hi Jesu in. Tua gimna teng a man taktakte, Mangmuhna a lian 2 le a lian 3na pen pawlpi sagihte thu gen hi a, tua pawlpi sagihte thu pen a gen khit takteh Mangmuhna a lian 4 a neu 1 ah Pasian in Johan vantung gam lak lian hi. Cihnopna pawlpi sagih, nam sagih om khit takteh ei pen a nam sagihnate hi hang. Pawlpi sagihnate hi hang. Tua man takteh vantung muh kul cihna hi. Pasian na khempeuh set up hi. Hun gel hi. Hun koih hi. Vantung hun kisam lo hi. Ni le kha kisam lo. Tua ahih manin hih teng a i zat dingah ni le kha hong bawl hi. Biak ding hi zenzen lo hi. Halleluiah. I zat dingah bawl hi. Halleluiah. Pawlkhatte in tua thei lo, ni biak kha bia ngeingai hi. Mate a lian 36, a lian 24 a neu 36. Ahi zongin a ni le a nai hun ding kuamah in thei lo hi. Vantunga om vantung mite hi ahi a, Tapa nangawn ahi zongin thei lo. Pa Pasian khat bekin a thei hi. Noah hun lai upmawh loh laitak tuicin a tun mah bangin mihing Tapa zong upmawh lohpi khatin hong pai ding hi ci mawk hi. A nuai-a 38na, tuicin a tun ma hunin teembaw sungah Noah a tum ni hun ciang dong mite in an ne, tui dawn, zu ne, omkhawmin kiteng kipi, nuntak ngei bangin a om uh hi ci. Tuicin hong tun, hong tungin tui in mi khempeuh a tupcin hun ciang dong kuamah in bangmah a theih loh mah bangin mihing Tapa hong pai ciangin zong kuamah in thei khol lo ding uh hi. Tu laitak, aw, pulnatna om ahih takteh bang bai zongin a Pasian nai ta hi. Pai dih ta hi. A nai bel nai mah, ahi hang hih pulnatna tawh pai dih lo hi mah. Hih pen Pasian in a hehna hai sungah pha lo hi. A hehhatna hai sungah nam sagih sungah bang om hiam cih leh, gimna nam sagih sungah, Mangmuhna lian 16 sung en leuteh, meima tawh pan bek hi. Hih pen pulnatna hi. Pulnatna tua sung om lo hi, gimna sagih sungah. Tua ahih manin theih loh kalin hong pai ding, ummawh lo laitak ci mawk hi. Ki-ummawh lo. Tapidawte zong khan lawh cita khang lo. Nakpi takin mite Pasian phatin, mite Pasian kiangah, Jesu kiangah hong ciah ziahziah, nop i sak laitak pai ding hi. Ki-ummawh lo ding hi. Khua ka maban pawlpite bang leh i biakinn lam ding, i mission tua zah khah ding, khamangthang million tua zah man ding, i hih ziahziah laitak hong pai ding hi. Ummawh lo laitak ci. Noah i tuicin a tun a ngakna bang a kum kantat lo hi Pasian in. Teembaw a zawh ding bek ngak hi teh. A zawh khit ciangin a teel ganhingte tawh kahtosak a, a kahtoh khit ciangin leitungah gimna hong tung pan hi. Tunin hong teelsa eite Pasian in hong laktoh, hong kahtohsak khit ciangin leitung gimna pai dih pan hi. Amen. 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 Na khempeuh en leng Pasian in gelkholsa, hihkholsa, et theih dingin milim movie et bangin na koihkhol hi. Mate 25, a neu 1 panin dena numei pil le pil lote hi. Tua banah Mate a lian 24 mah, a neu 40 ah, tua hun laitakin lo a kuankhawm mi nih khat kila-in khat kinusia ding hi. An a sukhawm numei nih khat kila-in khat kinusia ding hi. Cihnopna, laktohna om cihna hi. Kilakkhiatna om cihna hi. Rapture do kei le zong laktohna um in, halleluiah. A kammal mahmah nup kei le zong kila to ding hi cih um limlim in. Mi nih na semkhawm khat kila ding. Koi a nam mawk hia? Nupa lumkhawm a piangthak pen kila ding. Khat pen in zong ding. Mi kizonna, mi lungkhamna lianpi zong om ding hi. Bang hang? Tua pen gimna kipat nading hi. Bang hang? Ei thu um mi teng pai khin ta hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin online pana ngai u le naute, Jesu hong pai ding pen nai mahmah ta. Tuzan maw, zingciang maw ci kithei lo hi. A hun ding kuaman thei lo ahih manin amah nangawn thei lo a, Pa Pasian khat bekin thei-in pai ta aw cih takteng pai ding ahih manin, genkhol theih om lo ahih manin, tuni-in gupna ni pen nang a ding hi. Jesu honpa gumpan tuni-in na san leh nang pen Jesu mi siangthote hi cin a, Jesu laktohna a pai ding hi paite. Tua ahih manin tuni-in koici san ding ni hiam? Jesu pen na lungsim sungah ka gumpa le ka honpa, ka Topa hi cin um takpi-in, na kam tawh tuni-in na omna pan na khukdin inla, ka Pasian aw, ka Topa Jesu aw, tuni-in nang ka lungsim takpi-in honpa le gumpa dingin kong sang a, ka kam tawh kong pulak hi. Tunin na deihna bangin ka nuntakna hong zang inla, nangma ukna sungah hong koih in ci lecin, amen na piak lianin tunin nang pen mi piangthak hi cin a, mi thak a suak hi teh. A lui na kikhelin a thak a piang hi. Pasian hong pai ciangin a thak a piangthak mi teng la ding a, amah tawh tawntung tawntung mangkhawm ding a, Pasian in nang le kei itna tongsam hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. I vekpi in dingto in ah Pasian min, Pasian tawh lungdam kohna nei ni. Ora mama ma ke shini kana mama la pa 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 ka shini mama ma la ka ta na na he ka shini kana mama la pa pa. Ora na na la ka shini kana mama ma la pa pa. Ora na na la ka shini kana mama muna mama i ka. Hare kana mi mi ke shini. Hare kana mama mi mi ke shini. Shakala, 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 kita na na he ya ya ya. Ora na ma mi ke shina mama. Ora na ma mi ke shina mama. Ora na na mi ke shina mama. Oh, hallelujah. Hallelujah. Jesu hoih hi. Jesu hoih hi. Ka Topa hong pai ding nai ta. Nai ta, nai ta. Kha mangthang man ding, kha mangthang man ding. Bu at ding tam lua, a at ding mi tawm. Bu at ding tam lua, a at ding mi tawm. Ho ka shini kana, ho ka shini kana. Mala papa, mala papa. Shakelena. He ya, he ya, he ya, he ya. Ora na na he ya papa. Ora bara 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 bara. Oh, hallelujah. Topa nangmah na hoih hi. Topa aw, na cih bangin na a sem Topa hi teh. Na nuntak mah bangin Topa na kammal nungta. Na zuauphuah loh mahin na kamciamsate zong tangtungsak na hi. Na gensa khempeuh zong tampi tak tangtung khin a, tangtung lai ding na gen khempeuh zong tangtung lai ding hi. Man hi cin ka um ngiat hi. Nong pai ding zong ka um ngiat a, nong lak ding zong ka um ngiat hi. Vantungah nang tawh Topa kimu in, thaman zong sang ding ci ka um ngiat a, nangmah tawh zong kum tul manna mangkhawm ding ka um ngiat a, vanthak leithak lutkhawm ding zong ka um ngiat hi. Tunin ka nuntakna kong ap hi Topa. Na min le na gam a ding zangin, a piangthak thei lo teng piangthaksak in. Jesu honpa gumpa sang thei lote a lungsim hong tawhkuang in. Kha Siangtho sulzuih ta in. Jesu Khazih min tawh lungdam thu ko in na khutsuk kong kiap hi Topa aw. Amen. Halleluiah. Amen.